Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ министр Владимир Колокольцев Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗпе паллаштарчӗ. Шанчӑклӑ та юсавлӑ пултӑр. Республикӑра ҫуракине хутшӑнакан трактор-машина тӗрӗслев витӗр тухать. Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗ Раҫҫейре акци иртет. Паян пурӑнакансене Тӑван ҫӗршывӑн пуҫне хунӑ паттӑрсем патне ҫыру ҫырма сӗнеҫҫӗ. Паян Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин ҫӗнӗ ертӳҫипе паллаштарчӗ. Ҫак тивӗҫе малашне полици генерал-майорӗ Сергей Неяскин пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан указа Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин алӑ пуснӑ. Владимир Колокольцев паянхи пурнӑҫшӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, вӗсен пурлӑхне криминалтан сыхласси, преступленисене уҫса парасси, айӑплисене вӑхӑтра тупса палӑртса саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарасси, наркомание хирӗҫ кӗрешесси те ҫивӗч ыйту пулнине палӑртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ ытларах профилактика ӗҫӗсем йӗркелемеллине, йӗркене пӑсакансем шалти ӗҫсен органӗсенче учетра тӑраҫҫӗ пулсан, вӗсене ҫирӗп асӑрхаса тӑмаллине каларӗ. Сергей Неяскин пӗлӗвӗ, ӗҫри пысӑк опычӗ малашлӑхра лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма, Чӑваш Республикинче малашне йӗрке хуҫаланасса шанатӑп, терӗ Владимир Колокольцев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑра право хуралӗн органӗсемпе патшалӑх влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртрӗ. Пирӗн пурин те пӗр тӗллев, халӑх шанӑҫне тӳрре кӑларасси, шанса панӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫласси, терӗ. Ун чухне ҫеҫ обществӑпа политика лару-тӑрӑвӗ тӑнӑҫлӑхра пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Информаци обществине аталантарас енӗпе Чӑваш Ен Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри списокра пирӗн республика 13-мӗш вырӑнта. Рейтинга хатӗрленӗ чухне ҫичӗ виҫене шута илнӗ: ҫын капиталӗ, инфраструктура аталанӑвӗ, электронлӑ правительство тата ытти те. Чӑваш Енре пурӑнакансем патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсен 40 процентне электронлӑ майпа илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗрентӳ тата медицина порталӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ халӑхран онлайн мелӗпе сӗнӳсемпе ӳпкевсем йышӑнать. Ку чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Влаҫ органӗсен сакӑр ҫӗре яхӑн сайтне Чӑваш Ен Правительствин КАП пӑнчӑру официаллӑ порталне кӗртнӗ. Республикӑра пурӑнакансем пӑралукпа тата пӑралуксӑр ӗҫлекен пур ҫыхӑну мелӗпе те усӑ кураҫҫӗ. Пурӗ Чӑваш Енре пилӗк ҫыхӑну операторӗ ӗҫлет. Ака-суха ӗҫӗсене юсавлӑ техникӑпа ҫеҫ тухӑҫлӑ та пахалӑхлӑ пурнӑҫлама пулать ҫавна май. Республикӑра ял хуҫалӑх техникине тӗрӗслеҫҫӗ. Патшалӑх техника надзорӗн специалисчӗсем комиссипе ҫула тухаҫҫӗ. Паян вӗсем Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ял хуҫалӑх производство кооперативӗнче пулчӗҫ. Шупашкар районӗнче ҫакӑн пек пирӗн хуҫалӑхсем техника енне, техника енчен лайӑх ӗҫлекен хуҫалӑхсем пур пирӗн. Ытларах вӗсем чи малтанах ак паян ӗнтӗ пӗр Атлашевский ял хуҫалӑх предприятинче тата Приволжский ял хуҫалӑх предприятийӗ, Ленин ячӗпе хисепленекен ял хуҫалӑх предприятийӗ. Вӗсенче пӗрремӗш хутӗнчех ӗнтӗ 100% кӑтартнӑ техникӑсене техосмотр тухрӗҫ пирӗн. Уйра ӗҫлеме юрӑхлӑ тесе йышӑнтӑмӑр вӗсене. Тутаркасси ял хуҫалӑх производство кооперативӗ Шупашкар районӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан хуҫалӑхсенчен пӗри. Кунта трактор-машина тата кӑкарса ӗҫлемелли агрегатсем паян тесен паян ӗҫе тухма хатӗр. Механизаторсем кашни хӑйӗн техникине юсанӑ. Раҫҫейре тин кӑна тухнӑ трактор та пур кунта. Кировец 744 трактора патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса туяннӑ. Ҫӗнетсе пыратпӑр техникӑсене. Ӗҫлекенсем, механизаторсем паянхи кун пирӗн вӑтӑракан механизатор, пурте ҫамрӑксем. Вӑхӑтра ӗҫсене туса пыратпӑр. Халь ӗнтӗ ҫуракине хатӗрленмен те. Уйсене удобренисем подкормить турӑмӑр, пӑрӑнават туса пытӑмӑр, пӗтерсе пыратпӑр ӗнтӗ. Только юлчӗ пирӗн только акма тухасси. Кировец 744 тракторпа Унпа ҫуракинче акатӑп ӗнтӗ. Сеялка Потингер террасым С8. 8 метр сарлакӑш илет. Ҫураки пӗтсессӗн вара сухана тухап. Ҫулталӑк ытла ӗҫлетӗп ку хуҫалӑхра. Чӑваш Республикин патшалӑх надзорӗн тӗп инженер-инспекторӗ Владимир Димитриев ӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене ҫирӗп пӑхӑнмалли ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Ӗҫ вӑхӑтӗнче тимлӗ пулмаллине, техникӑпа ӗҫленӗ май асӑрханулӑх пирки манмалла маррине каларӗ. Механизаторсен докуменчӗсемпе ӗҫ йӗркине пӗлнине тӗрӗслерӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, вот эп пӑхатӑп цифрӑсене, хамӑр ҫӳренӗ тӑрӑх та районсен ҫак осмотрсен тӗрӗслевсене ҫӳретпӗр. Пӗлтӗрхинчен лайӑхрах механизаторсем тӑнланса, шутласа хатӗрлеҫҫӗ тракторсене, ҫавна пӑхсах курӑнать. Мӗншӗн тесен ӑнланаҫҫӗ, что исправный тракторпа ӗҫлесен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те лайӑхрах пулать, меллӗрех те ӗҫлеме и тӗрлӗ вот пӑтӑрмахсем пулмаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑра паян 3 пине яхӑн ял хуҫалӑх техники шутланать. Вӗсен шучӗ чакать, анчах хӑвачӗ ӳсет. Паянхи пысӑк та мӑнаҫлӑ тракторсем тӳрех темиҫе ӗҫ тума, ҫавна май темиҫе техникӑна улӑштарма пултараҫҫӗ. 98 проценчӗ ӗҫлеме хатӗр. Хӑшӗ-пӗрне сӑрламалла, медицина аптечкисемпе ҫулӑм сӳнтермелли хатӗрсем вырнаҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Паян Чӑваш Республики Раҫҫейӗпе палӑрнӑ музыкантпа, Любе ушкӑн бас-гитарисчӗпе Павел Усановпа сывпуллашрӗ. Ентешӗмпе сывпуллашма Ҫӗнӗ Шупашкарсем хими культура керменӗ умне ирех пуҫтарӑнма пуҫларӗҫ. Павел Усанова ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫӗрле Мускав ҫывӑхӗнчи Дмитров хулинче хӗненӗ. Пуҫне йывӑр амантнӑран реанимацие лекнӗ вӑл. Тухтӑрсем унӑн пурнӑҫӗшӗн 17 талӑк кӗрешнӗ. Анчах музыкант тӑна кӗмесӗрех вилнӗ. Мускав хули Павел Усановпа ӗнер сывпуллашрӗ. Паян ентешӗмӗр ӳтне Ҫӗнӗ Шупашкара илсе килчӗҫ. Павел Усанов 1975 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралнӑ. Кунти пиллӗкмӗш вӑтам шкулта пӗлӳ пухнӑ. Любэ ушкӑнра 1996 ҫултанпа. Вӑл бас-гитарист кӑна мар, юрӑсен авторӗ те, композитор та. Мы вечны, даже если не будет желания цели. Когда есть смыслы, тогда уходят скитания. Павел Усанов пӗтӗм пурнӑҫне музыкӑна халалланӑ. Юрӑ-кӗвӗ еннелле туртӑнакансене пултарулӑхне аталантарма пулӑшнӑ. Акӑ, сӑмахран, Донбасра пурӑнакансене хавхалантарас тӗллевпе ачасен хушшинче музыка конкурсӗсем ирттернӗ. Унта вӑл час-часах пулнӑ. Павел Усанова Ҫӗнӗ Шупашкарти кивӗ масар ҫинче пытарчӗҫ. Халӗ республикӑри кашни район-хуларах субботниксем иртеҫҫӗ. Паян ҫак акцие республика Пуҫлӑхӗпе министрсем те хутшӑнчӗҫ. Атӑл леш айккинче йывӑҫ лартрӗҫ вӗсем. 2010-мӗш ҫулхи пушарсем вӑхӑтӗнче кунта 10 000 гектар ҫунса кайнӑ. Ҫуррине ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьевпа министрсем ҫамрӑк хунавсене пӑхса ҫавӑрнӑ май паян лартнисем те чирлессе шаннине пӗлтерчӗҫ. Субботниксемпе йывӑҫ кунӗсене пурне те хастар хутшӑнма чӗнчӗҫ. Сӗм тӗттӗмччен архивра паян республикӑра иккӗмӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри архив каҫӗ акци иртрӗ. Хальхи истори архивӗнче кашнинех пионер ретне илчӗҫ пулсан, электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗнче тӳлевсӗр кино кӑтартрӗҫ. Ку акцие электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ уйрӑмах тӗплӗн хатӗрленнӗ. Килекенсем тӳрех ятарлӑ стенд ҫинче Чӑваш киностудин аталану кун-ҫулӗпе паллашма пултарчӗҫ. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Малалла пурне те совет тапхӑрӗнчи кинофильмсене курма йыхравларӗҫ. Экран ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри тухса пычӗҫ вӗсем. Шкул ачисем те, ыттисем те хаваспах кинопа ҫыхӑннӑ викторина ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Унтан хӑнасене тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗтрӗ. Ятарлӑ куравра иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулхи киноаппаратура, тахҫанхи киноафишӑсем, кӗнекесемпе журналсем тӑратнӑ. Халӑх кунта килсен курма пултарать, нихҫан унччен курман кинотехникӑсене. Мӗншӗн тесен урӑх вырӑнта вӗсем ӑна кураймаҫҫӗ. Пиматра анчах. Ҫак камерӑпа, тӗслӗхрен, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче пӗтӗм кинокартинӑна ӳкернӗ тесен те юрать. Кассетӑсене ылмаштарма та, вырӑнтан вырӑна куҫарма та вӑл чи меллисенчен пӗри шутланнӑ. Архив каҫне пуҫтарӑннисем те парне тума пултарчӗҫ. Тахҫанхи усӑ курман кинопа ҫыхӑннӑ япаласене кунта хаваспах йышӑнчӗҫ. Малашне вӗсем кино историйӗн музейӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗҫ. Ҫӗршывӗпех йӗркеленӗ тепӗр акци кӑҫал пӗрремӗш хут иртет Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗ ятлӑ вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 71 ҫул ҫитнине халалланӑ ӑна. Пӗлтӗр унта шкулта вӗренекенсем ҫеҫ хутшӑннӑ, кӑҫал студентсемпе кашни кӑмӑл тӑвакан ҫыру ҫырма пултарать. Санӑн тӑванусемпе ҫывӑх ҫыннусем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ пулсан, эсӗ вӗсен ӗҫӗсем ҫинчен каласа кӑтартас тетӗн пулсан, Ҫӗнтерӳ ҫынсен асӗнче яланлӑхах юлтӑр тетӗн пулсассӑн, мӗн тунине Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗ акцие хутшӑнса каласа пама пултаратӑн. Акци Раҫҫейӗпех иртет. Шупашкарти ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче студентсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ тӑванӗсем патне иртнӗ пурнӑҫа ҫырусем шӑрҫалӗҫ. Акцие Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухакан кашни ҫамрӑк хутшӑнать. Вӗсен кашнинех тӑшманпа кӗрешнӗ тӑванӗсем пирки каласа памалли пурах. Мӗншӗн тесен ҫак хуйхӑ-инкек хӑй вӑхӑтӗнче кашни киле пырса кӗнӗ. Кукамай каласа панӑ тӑрӑх, вӑл Вӑрмар районӗнче, Вӑрнар районӗнче пурӑнать. Нимӗҫ самолечӗсене вӗҫсе иртнине те курнӑ тесе калатчӗ. Хӑй вӑл окопсем чавнӑ вӑрман хӗрринче. Ҫавӑнпа та питӗ сивӗ вӑхӑтра та ҫанталӑкӗ темле пулсассӑн та вӗсен ҫапларах ӗҫлеме тивнӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл ҫамрӑк чухне урисене ыраттарнӑ теме те пулать ӗнтӗ. Халӗ ҫапла та вӑл ҫӳреймест ӑна пула. Вӑл халь те ас илет, ура сурни пирки те каласа парать. Ҫырусенче ҫамрӑксен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи, Ҫӗнтерӗвӗ ҫынсен асӗнче юлтӑр тесе мӗн тумаллине те каласа памалла пулӗ. Ҫак ӗҫ ҫамрӑксем умне унччен тухман ыйтусене, ахаль пурнӑҫра шухӑшламаннисене кӑларса тӑратма май парӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студентсен канашӗн председателӗ Рена Филиппова вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансен хисепне ӳстерес тӗллевпе тӗрлӗ проект йӗркелет. Ман асатте Филиппов Егор Михайлович вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Сталинградшӑн ҫапӑҫнӑ. Пирӗн килте за оборону Сталинграда, за отвагу, отличный артиллерист медалӗсем халь те упранаҫҫӗ. Эпӗ хамӑн асаттепе питӗ мухтанатӑп. Аслӑ асаттесем, асаттесем, асаннесем ҫапӑҫман пулсассӑн эпир паян ҫакӑн пек пурнӑҫпа пурӑнаймастӑмӑрччӗ. Тавтапуҫ сире мирлӗ пурнӑҫ панӑшӑн пире. Акци ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗчченех пырӗ. Ҫак ҫырусем 70 ытла ҫул каяллахи пулӑмсене тата кӑштах уҫӑмлатма май парӗҫ. Ветерансене хӑйсен юлташӗсене, полкра пӗрле пулнисене, тӑванӗсене тупма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа тунтикун ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗтӗм чӑваш диктанчӗ иртет, ӑна килтен тухмасӑр та ҫырма май пур. Текста 13 сехет те 10 минутра Чӑваш Ен наци радиовӗпе илтме май пулать. Ӑна Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейра чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ Лидия Кузьмина вуласа парӗ. Диктанта вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫсене 15-20 минут хушшинче электронлӑ адреспа ярса памалла. Нумаях пулмасть республикӑра информаци технологийӗсен ассоциацийӗ йӗркеленӗ пӗрлешӗве «Инфолинк» компани те хутшӑнчӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. «Инфолинк» компани телекоммуникаци енӗпе республикӑра 19 ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑл интернет, кабель тата интерактивлӑ телевидени, вырӑнти тата хуласемпе ҫӗршывсем хушшинчи телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерет. Ҫынсене пысӑк пахалӑхлӑ ҫыхӑну туса парас тесе компани ҫӗнӗ проектсемпе хастар ӗҫлет. Кӑҫал «Инфолинк» регион операторӗсен «Ростелесеть» пӗрлешӗвне кӗнӗ. «Ростелесеть» Раҫҫейри 38 регионта нумай каналлӑ пралуксӑр телевидени ҫӑмӑллӑхӗсене аталантарас тӗлӗшпе вӑй хурать. Ҫыхӑну операторӗсемпе ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ Татьяна Константинова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак пӗрлешӗве кӗни вӗсене ытти регион провайдерӗсемпе ӗҫ опычӗпе тата пӗлӗвӗсемпе ылмашӑнса ӗҫлеме май парӗ. Унсӑр пуҫне «Инфолинк» кӑҫал республикӑра йӗркеленӗ информаци технологийӗсен пӗрлешӗвне кӗнӗ. Вӑл IT-тытӑмра ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса унта ӗҫлеме хатӗр пысӑк квалификациллӗ специалистсене вӗрентме, вӗсен пӗлӗвне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра пӗрлешӳ ҫамрӑк ӗҫченсемпе ӑсчахсене валли ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме стартап-лапам йӗркелесшӗн. «Инфолинк» ӗҫченӗсем те ытти организацисемпе пӗрле ҫак ӗҫе хастар хутшӑнас кӑмӑллӑ. Пӗрремӗш ҫавра сӗтеле IT-пӗрлешӗвӗ ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Наци библиотекинче ирттерӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Спиридонов.